Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'mu ilal kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqah. Wa taras samsa idza tala'at tazawaru an kahfihim dzatal yamini wa idza gharabat taqriduhum dzatas shimal. Wa idza gharabat taqriduhum dzatas shimal wa hum fi fajwatin minhu. Dzalika min ayatillah may yahdillahu fawwal muhtadi. Wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Faman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadiban. Faman mongko te sapa azlamu luwih zalim, ela ahada tegese ora ono siji azlamu kang luwih zalim mimman dibanding wong. Iftara kang gawe-gawe sapa man 'ala Allahi ing atase Allah kadiban ing kedustaan. Oleh gawe kedustaan binit bati syari iklan nisbatno anane mitra anane sekutonan ilahi marang Allah Ta'ala. Itu kaidah umum. Niki kala dawuh sapa Ba'dul Fityati sebagiannya pemuda apabila antar mereka rembukan terus bagian mereka usul libadin maring sebagian diri. Usulnya ngeten wa idzi tazal dumuhum wa ma ya'buduna illallah. Wa idzi tazal dumuhum lan nalikane wis mutusno uzlah sira, mutusno berpisah sira. Rum ing para raja sing dolim. Maksudnya ketika kamu berusaha untuk memutuskan anti kebijakan raja sing dolim, yaitu raja sing nyembah liyane Allah. Wa malan kowe ninggalo perkara yang buduna kang padha nyembah sapa raja lan para kaum ila ora kecuali Allah. Pakmu mongko mirya sira kabeh, mongko menuju sira kabeh, pengungsiya sira kabeh. Ila kasih maring guwa. Yang sur mongko bakal gelar lakum kedue sira kabeh. Sapa rabbukum pangeran sira kabeh min rahmati sang rahmati Allah. Wa yuhayyi lan nyediakna sapa Allah lakum maring sira kabeh. Min amrikum ing urusan sira kabeh awalnya diakno mirfaqon ing sarana kecukupan, mirfaqon ing tatanan kecukupan atau sarana kecukupan. Sebagian sira anu mirfaqon, sebagian sira anu marfikon. Jika trini ini kelan kasroin mem bapak simpa ilang takhaifa wa bil aksi lan lawan suwali. Mirfaqon marfikon. Mate kese perkara tartafikuna kang ngalap manfaat sira kabeh diilang mak rupa-rupane minggu saen sang mangan esuk wa asa innan mangan sore wa tarolan ningali sira ayuhan nadir wa tarolan ningali sira sinten sira sinten mawon sinten ningali asam sa ing tengene ira tolaat narikane terbit apa samet mbok tingali tajawar utawa tajawar engkang meleset apa srengenge utawa ingkang menghindar apa srengenge iki kuna namanan ingkang condong apa srengenge kita sisi lantas kit tazawar wa tasisi lantas kit tazawar uga kira iki to tamiru tegese condong apa sama condong angka fihi ngeduwi sangka arah guane ashabil kahfi zat yamini ing arah kanan nasiyata tegese sisi yamin. Kaya korobat analikani suruh apa srengenge takribu mongko ninggal apa sama ing asabal kafi ditinggal di atas simali ing arah kiwa manane takrubu tegese ngembarno apa srengenge ing asabal kafi wa tataja wa ulang liwati apa srengenge anu sangi asabal kafi pala kusiku mongko ora mekenani apa srengenge ing asabal kafi al-batata kelan pasti taqwa fi fajwatin minna warumuti asabul kahfi fi fajwatin ing dalam tanah sing lapang utawa guwa sing lapang atau guwa sing terbuka. Warum fi fajwatin warum khaliuti asabul kahfi fi fajwatin ing dalam tanah sing lapang minggu saking al-kahfi. Muttasa ing tegese barang sing jembar al-kahfi saking guwa. Yana luhum merkolek, yana luhum iso nyentuh, iso ngenani. Gum ing asabul kahfi apa bardurihi apa ademe angin wana timuhalan sumilire angin dari kami ayatillah dari kau temukan kejadian
Ail matkuru sebarang kang kasebut min ayatillah itu setengah saking pira-pira ayat Allah. Dala ini kudrodi dikse pira-pira dalil kekuasaan Allah. Mayyahillah. Mandi sapa wong iku yakin nunjukna sapa Allah bahwa mengode man ku alim dadi ku hakikate sing do petunjuk. Dia mestine macane al-mudati kan dengan dia. Tapi ini dikira ayat kita mun boten dengan dia. Wa man disapane wong iku iku nyesatna sapa Allah falan dadi. Mongko ora bakal metu sira lagu maring ora peduli walian sing wong sing dadi kekasih mursidan ingkang mimpi. Wa tasakulan nyangka sira bumi asabal kafi laur ayat diparen ningali sira bumi asabal kafi mbok tingali kaudon ingkang melek. Muntabihina tegese ingkang melek kabeh. Merko li anna ayunahum korona sak temene pira-pira mripate asabul kafi mulfatihatun kebuka. Utai yakodon jam uyakodin jam elapat yakodin mana nih mulai yakidin jam uyakidin jam elapat yakidin jika sedekah iklan dan proyek. Kalau kali utai asabul kafi ruku wong sing turu kabeh niam mung bisa wong sing turu kabeh. Jam urohidin elapat niam jam wong sing turu. Lapat rukut jam urohidin jam elapat rohid. Wan kali gum lan molak malik insun asabul kafi datalan ini ing kanan wada kasimari lan sisi kiri. Jadi turu 350 tahun. Si Allah tak sulat supaya ramangan apa al-ardi wa bumi. Lukum akun ing pira-pira daging-daginge asabul kafi. Wakal burung utawi asune asabul kafi iku berarti iku ingkang gelarno, ingkang jujurno terus. Zero ID ing sikil ngarepe asu. Ya iki tegese tangane asu. Sikil ngarepe asu dijujuro mengarep dilwasi di ana ning mulut dua. Di sinai kafi tegese ana ing mulut dua. Wakaro lan ana toko asabul kafi dan pola gunalikane padha malih toko asabul kafi. Mangke nak turun molak-malik katane boten napa boten akhir. Ing pola mongko melok malih apa asu. Wa hale te asu yo misun padane asabul kafi dinome ing dalam gaya turun. Turune yang molok melek. Wala kodote lan apa? Lan jare nak wong jadul turune apa? Oh iya jare mau sikit. Nak turu lalu ketok napa? Oleh, boleh bujurnya malah wedi. Aneh-aneh. Orang nak nganggur aneh. Ata boleh asingnya, dan ini mereka ada wong soleh di dunia pengiran. Sampai orang soleh tapi kepengen banyak wong apa? Soleh. Ibu-ibu soleh itu sini. Lawit sholat. Longge dong. Sampai turu ben ketok melek itu kan ben ketok jaduk ben dunia aman. Berarti wong kedunya nggak bakal jadi wali paham. Mereka dua ijazah demi ngamal itu, tapi direwangi matan mereka tinggal tidak tampil. Paham? Bahwa teatur misul padanya asabul kafi naumi dalam turu walia kau jadi lah. Lawit tolak salamun ningali siro, aneh dinyatasi asabul kafi. Lawal lekarik tine lumak iu siro, berlari siro membintangnya asabul kafi, siro dan kelam lemari dan wala mulikta. Lan yektine bakal den kembali sira. Tapi silan tadir wala mulita wa tapi silan takut kata sira kita wala mulita min dulsane asabul kafi kowe dikepaki rukan apane begini. Rukan apane begini. Utawa rukan apane begini. Disukune cin dan sukune air rukan wa domia lan domai air roga. Kita Pak. Mana Allah. Nyegah bumi asabul kafi sapa Allah. Birrabbi kelawan kafilah atau kelawan iki cara minggu ahad tentang ne wong suci alaihi mengatasi asfabi. Wakadari kalam iku mungkin kabeh kama apa kaya oleh nglakoni sing di asfabi kafi mak ini para zakarna kamu nyebut ingsun. Bahasna nang eno ingsun bumi asfabal kafi ayatna bumi kene nang eno ingsun bumi asfabal kafi. Ya tasalu supaya saling berdialek, saling tanya atau ashabul kafi dalam antaranya ashabul kafi diambak. Anhalihim tanging keadaannya ashabul kafi wa muddati luktihim lan mongso menangi ashabul kafi. Bon, mereka dialek. Di antara dialek yang ngeten, kala ngucap pokok kula sing ngucap miutang ashabul kafi. Kapan kowe menang ini? Kalau padha ngucap sapa sebagiane ashabul kafi, lapis nayoman au pak doyo. Lapis nama kita yang mana yang sedino, au gak saya menuntut yang separuh dino. Lihat dalam Quran tapi ashabul kafi kuda kol, bodoh mancing sopa ashabul kafi al kabar yang dua. Oleh mancing tidak tulis sampai nalikane mata terenging. Lalu itu lang tentangnya sopa ashabul kafi tidak bulu biar nalikane suruh terenging.
Dene mlebu guwa pas esuk, tangi pas sore. Lah pas ngono mongko padha nyangka sapa ashabul kahfi, anaru tak temne huruf iku huruf dia mudhuli iku mlebu surupe dina mlebu. Jadi rumangsane misale dina Senin mlebu tangine ya sore jadi dina apa? Padahal untuk 350 apa? Ya kacau ada sudah. Untuk 350 tahun merasa turu setengah apa? Ini tak dikatakan soleh tentang guru. Jadi kalau tanah terus, kalau mau ke podonya foto Pak Sabul Kafi, anda tak tenai surat huruf, iku ya mau guru ya bersyukur, iku surupnya dina apa? Dikira dari yang sama. Cuma kalau mau nulis podo ngucap Pak Sabul Kafi, mutawak kisina hal mungkin kan berkabeh. Orang komentar kabeh, mesti menyerahkan urusan yang Allah tidak kan dalam mengkonon kabeh. Oleh Dawa ngaten, buat rata bakat, buat kira oleh dulu roh hukum alamu bima lagi. Roh hukum dari pangeran sira kabeh alamu dateng wis pirsa ingkang pirsa bima lan perkara lagi hukum kang meneng sira kabeh, kang guru sira kabeh. Saiki papatu mongko-mongko sira kabeh akadakum salah siji sira kabeh, biwari ikum. Biwari ikum kelawan koin sira kabeh utawa mata uang sira kabeh, utawa biwar ikum kelawan mata uang sira kabeh. Minta-minta. Disukuni roh iklan sukuni roh diwar dikum maka dia lan katele roh diwari dikum maksud sira iki. Bibit dotikum tegese kelawan mata uang perak sira kabeh. Hadi yo ikilah fitdo to hadi ikilah warisikum ila Madinah kemarin kota. Ya sama yo kalau kan den ucap nopo ngene iki nah tak temne Madinah abu sama takkan den arani alana yang sakit torosus. Dipakai roh kelawan pakai roh torosus. Kalian dirmo kok becik ningali yo sapa ahad ayura askato aman. Dine utawi Medina itu askalu api apane to aman, apane panganane, sing manganane halal dari. Ayu api matil Madinah di tegese utawi dine pira-pira panganan kota. Halal ingkang halal apa ayu. Pokoke blonjo golek panganan sing halal. Payak ki mongko nekak no sapa ahadipun umira kabeh bikin beran rezeki minggu saking ayira askato aman to minggu saking ko aminal Madinah wal ya kalan to lan becik lono sapa ahad walai sirona lan ojo sampe ngetokno sapa ahad digun ing sira kabeh ahad dan minggu maksudnya kena bojo ning kota hati-hati sampai konangan raja-raja sing dolen konyongkone keadaannya masih sama innarum lan yang soleh rawan itu sah. Wong soleh malah dia ora rohan, lugu pak. Tapi wong soleh iki pinter boleh dunia. Jadi rapati soleh pak. Ini wong soleh ora rohan. Ini kan wong soleh napa? Gak rohan, rapati dunia. Innahum satene para raja iyat parulan iyat darulang menang nonantok sapa raja lan tak balane ahliku ing atase sira kabeh. Yarjumu mongko bakal balang utawa bakal rajam sapa raja tak balane kok sira kabeh. Yang suruh kita bakal ngerajam soporo tak balan itu mencura kafe bila iklan rajam. Alu itu kum balik nang soporo tak balan itu mencura kafe. Dibalik no kimilatihim ing dalam agamane rojo tak balan. Dan apa nganti dibalik no walan tuh ulang ora bakal bejo sira kafe ikan nalikane mengkono. Input tum lamun bali sira kafe kimilatihim dalam agamane rojo. Kowe ra bejo abadan ing dalam selawat. Abadan ing dalam selawat napa? Boleh kalau terang lagi, jadi masalah asal kasih itu, rata-rata tiang itu meyakini tak ini dari Syria, wilayah asal kasih sama dia dari itu Syria, tapi itu tidak musmalah, tidak musmalah. Kalau baca cerita hukum perkebun ya, ada dua ketentuan masalah ngadepi raja atau penguasa yang boleh. Dan Anda tidak mampu menandingi. Mesti lemah. Sisi gini itu hijau. Dan asal kasih ketika dipaksa yang berlolo, itu mutus nopo hijau. Itu fakwu ilal kasih yang syirlakum rohbukum ya. Itu sama dengan Rasulullah ketika para sahabat ngadepi kafir Mekah dan Imbang, terus memutuskan sahabat-sahabat yang hijau kemudian Habas. Ini kalau kita dari segi hukum. Ini kok ansal. Begitu juga tak berisnya wonten usia masalah jika kamu di mana-mana maksiat atau ada maksiat itu boleh usia. Sebagaimana yang dilakukan ashabul kahfi.
Jadi pada gue kecekel terus mengikuti milah mereka, keadaan mereka, walan sukliku dan nopo akan. Kalau buat perlu cerita sing berbau-bau klenek nanti tulis ning omah mati ra kok. Nanti jane cek ra kok. Kulo nyuwun jenengan ngaji kula ngaji kalian kita. Niru asabul kahfi niru kesatriane. Aja kok niru perkara omah ora nopo. Sebab asabul kahfi taruhane nyawa. Berjuang demi tahu. Taruhane nyawa berjuang demi tahu. Terus bersimpul nomor nggo jaga omah ben boten. Cara pulau nggak pasti kerja ini kan? Jadi cara pulau mergani para pejuang tiru perilaku, wani mati demi agama, wani ninggal anak keluarga demi apa? Buatan masalah-masalah yang berbau buatan. Ya, misal mau nulis orang misal, tapi ampun berlebih. Ini penting mengatakan karena nanti yang ditiru Rasulullah, yang disyariatkan Rasulullah. Itu juga hal-hal yang menyangkut tauhid. Terus kalau mau tahu ini hadis sobat. Yushiku ayyakuna khairu malil muslimin gunamun yatba'u biha sya'fal jibal wa mawaqi al-qabri yafirru fi dinihi minal fitan. Nanti di akhir zaman itu saya khawatir ada satu zaman yang sebaiknya orang itu hidup di lereng-lereng gunung. Mau bawa wedhus siji tak loro. Mau demi menghindari fitnah. Itu serius gambaran dengan Nabi. Tentu kalau sekarang ditiru bukan mungkin. Jadi orang soleh. Misalnya ulang yang India kayak maksiat, terus yang gunung bawa wedhus loro. Gak ada wedhus loro nomor 3 nak ngelak di mobil susunya di perut. Mau harus sih disembelih. Nah tapi nak ada anak gitu, semangat godong dan sebagainya. Mau yakin rugi ini minal fitan ini. Semangatnya namun tunggal yakin rugi ini. Minal fitan. Yang penting agama atau akidah itu diselamat. Buat ini kalau cerita cara menyimpulkan Rasulullah misalnya tentang ashabul kahfi. Terus Imam Ghazali dawuhnya, jika kamu itu ulama dan Islam maka haram. Atau tidak ulama Islam tapi akidahnya belum kuat juga nopo haram. Karena nanti Anda akan mempraktekkan Islam secara subjektif, secara sepihak. Ternyata ini kalau sudah tentu dan ini saya lakukan. Dan semua ulama juga melakukan ini. Alaikum bibitar wasiar. Kamu dalam menghadapi orang banyak, itu punya baju dalam dan punya baju luar. Disebut bitar kalian apa? Syiar. Misalnya gini, ini contoh paling gampang. Saya tambahan seorang kiai. Punya uang di bank 2 juta atau 1 juta. Atau punya beras 10 kilo. Pokoknya kiai mampu. Maksudnya hari ini Anda ada kelaparan. Terus di adat kampung itu ada fakir miskin, yatim gitu. Punya cara selamatan. Mau hitung dina di bapaknya atau apa. Miskin sekali, kita tahu dia itu miskin. Ngundang orang 50 kira-kira yang saya 1 juta. Karena saya ini kiainya tentu bisa menghibur 10.000, 20.000 bisa. Kita juga dapat berkah. Kira-kira nilainya 20. Ini rumah tenang gitu. Yang biasanya yang begini benar-benar tersesat di jalan yang terang. Sampai tersesat di jalan yang apa? Selama ini hukum sosial kita, nak diundang orang melarat itu kok. Alasannya nak diundang melarat sakit. Maka kita ada. Selama ini saya juga datang, asal saya nggak ada itu. Nah, lalu saya sering bilang ke santri-santri saya, termasuk saya bilang di sini. Menurut aturan agama, itu yang kaya bersedekah sama yang miskin. Sehingga lucu sekali dalam pandangan Tuhan, nak gue nompok berkat sama merasa salah. Bagaimana mungkin Anda yang lebih kaya menerima sedekah dari yang lebih? Ini bukan urusan tahlil-tahlilan, hukum tahlil, bukan urusan hitungan debat atau apa. Ini urusan sosialnya. Menurut aturan agama, yang juga ngekei sing marah. Tapi ini ada satu kejadian sosial di mana orang marah duwe gawe, yang juga biomercilah, ya nopo songkong marah. Paham ya? Nah ini sampai harus punya 2 ilmu. Ilmu sosial adalah kita harus datang dan menerima berkat itu, karena kalau nggak diterima ya sakit betul. Bagi yang nanti dia sakit. Tapi sampai sebagai orang yang waras secara agama harus berhitung utang. Harus berhitung apa? Jadi misalnya kalau nilainya 30.000, mau kapan-kapan anaknya pakai itu dalam bulan. Memang harus jangan ekstrim. Misalnya kalau hari itu kamu kasih mungkin tersinggung. Tapi sampai harus berhitung utang. Entah 1 bulan ke depan, entah
tengah bulan ke depan. Pokoknya kalau ada momentum tepat harus kamu kasih 30.000. Senilai berkat yang kamu. Sehingga sunnahnya Tuhan bahwa yang sudah ngasih wong larat masih jaga. Ojo kowe dadi wong sugih sing juang, karena dia ini enggak berpisah. Untuk berbang murah rokokan belegen damai barang. Itu ngawur. Kitab gitu. Ketok tangan Tuhan. Karena enggak ada ajaran agama wong larat konsultakan wong sugih, sing ana wong sugih sedekah. Itu harus kamu meskipun kamu punya seni cara mengkasihkan. Paham ya? Melakukan enggak bisa. Amerika terus melakukan. Ini jenis alaikum bisa. Ini harus sampai pegang, ini agama. Itu dulu gitu, Rasulullah itu gitu. Rasulullah kalau dikasih orang lebih miskin, jatuh. Ya Nabi nggak langsung balas, tapi jatuh. Sampai Nabi itu punya gandanya, arti ini hilang ganda, arti ini hilang ganda. Sama isi-isi. Jadi disebut Quran, وَإِذَا خُيِّرْتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا. Jika kamu dikasih kehormatan dari orang lain, maka balaslah yang lebih baik. Atau setidaknya banding. Itu tidak hanya masalah salam, masalah harta, masalah sosial juga. Mau coba biasa niai, pasti jika itu juga mikir. Kalau marah-marah, itu geleger, seperti itu. Ini juga dinurani. Lu coba ya, tangan juga kan. Kurang setengah juga, misalnya di WGW, tidak 5 juta lekroso. Kemudian wong larat, gawe tak rong juta. Tapi kalau semua orang berpikir kayak saya, wong 40 sing diundang, merasa diundang kabeh 20.000, suatu saat balik, itu suatu saat yo im. Nek sing waras kita ini balik motor berbuka. Tapi kalau yang waras semua, tetap suatu saat, bah, saya berharap yang ngaji di sini jadi wong waras. Mergo ajaran Nabi wong juga nek gak kau wong larat. Orang kok marah ini berkoi, ini bukan. Ini bukan urusan sok suci, tapi ini aturan agama. Cuma kayak rasa sok suci langsung balik nih, ekstrim. Kenapa? Ekstrim tidak baik, itu melukai. Tapi harus praktek. Makanya saya ini, kalau kita habis dinikmat, saya senang sekali dengan perilaku saya. Saya syukur sama Allah, gak jadi mungkin gagal itu syukur. Itu cerita sampai tahu. Kemudian ada pergudaan atau duduk-duduk perkara tak cerita. Ya ya deh. Mau saya yang mati itu bapaknya. Anaknya loro yatim kan. Bapaknya lagi bermati. Tapi ada kita misalnya orang itu ini bukan urusan tahlilannya, ini bukan mulai urusan tahlilan. Bapak bermati ada acara tujuan. Kita dikasih berkah. Nah, dia ini di sana. Padahal jelas-jelas ada yatim juga. Ada yatim dua. Melarat punya. Uang yang melarat itu tak dulu yang melarat kaplek. Bahaya melarat mertuanya kita mau. Melarat kolektif. Nah menurut saya nggak harus mengembalikan. Itu yang duitnya melarat. Pak, ini jangan kena kitab gitu. Misalnya, wah, kami melarat lo seru di bantu itu. Itu tidak apa-apa kalau melaratnya dia lebih nomor. Lebih nomor. Dan itu ya banyak juga lebih duit. Tapi serem itu orang tinggal nomor. Tapi kalau yang enggak harus dihitung. Makanya dulu ketika saya masih mau musyawarah fikih, masih belum pensiun, saya masih di rumah musyawarah fikih, itu ada pertanyaan. Ini rumah nontonan, biasa niai itu sama. Niai itu rapati kena hisab. Untuk dikategori awam, jadi awam harus beda. Hitung dinane mayit, ono yatim itu sing umur 15 tahun turun balik. Terus gue diundang, dikai mangan, itu hukumnya halal tau. Bagian kiai yang biasa undangan, yo halal sudah biasa. Yang kiai ekstrim, haram itu termasuk innal ladzina yaquluna amwalal yatama apa? Zulman. Kuwi kudune cahaya aten, umpama ora mbok pangan kuwe lumayan ono tak ditaruh gitu akan butuh kuwe. Gara-gara digodakan. Walau hubungan terang. Kalau termasuk lajin artinya orang yang suaranya didengar itu beda kan gimana kok ada? Andai kan tidak ada acara kundangan, kan ada uang 2 juta yang masih. Dan itu bisa timbul. Saya yakin. Butuh buku-buku, seragam. Jadi gara-gara apa kundangan? Nah. Misalnya ini kan mana atau prosedur ini tidak dimurani, Pak. Jadi gitu dong. Padahal harta itu sudah milik anak yatim ketika bapaknya mati.
Cara hukum wirota kan otomatis intikal miliknya apa? Nah itu makanya saya minta supaya sampai terlibat dari kita. Itu mutlak. Keputusan musyawarah itu menjawab hukum formal saja. Memang selama ini di akam itu bahwa keputusan NU maupun di dunia itu ada keputusannya. Tidak apa-apa karena hukum ada. Tapi itu hanya hukum formal. Tapi hukum semua ini kesuan pengeran tetap orang kita. Paham ya? Jadi sama itu mutlak. Bersama sama menerapkan proses itu jadi kesempatan tobat. Jadi kesempatan tobat. Itu mutlak. Karena aturan pengeran yang ngelola dunia saya. Nah, ibu juga kalian tahu. Hendaknya menahan di. Karena memang karena warnanya ibu butuh kalian. Lagi nak sing fakiron oleh kalian pun. Ilma'ruf itu ya ada etikanya. Itu nih waktu lalu yata mahatta tidak berlalu. Kain anak tuh menembuskan fatwa wilayah. Amalan takbu isrofa wa tidaran ayam. Memang warnanya kalian tahu. Memang karena fakiron kalian pun. Jadi sekarang kita ini kudu ngitung. Nah ini namanya besar wasiat. Ini status pulau itu. Nah itu ya termasuk uzlah kata Rasulullah. Seorang ulama atau siapa saja yang mempraktekkan itu juga termasuk nomor uzlah. Jadi kita badan kita, abdan rumah anak kata Rasulullah. Badannya, fisiknya bersama manusia. Wa arwahu rumah Allah. Wa filatin wa rumah Allah. Jadi kita ulama ini fisiknya bersama manusia, tapi hati mereka bersama Tuhan. Jadi kita lihat juga undangan kalau saya yakin. Secara fisik aku yang melek mangan, karena umumnya orang kalau diundang ya ikut mangan. Tapi roh kita, hati kita nggak berhubungan pengiran. Nanti masuk mangan dunia saya yakin tahu, kok lu banget, tetap saya tengah loh, kok lu. Padahal mau orang undangan, kira-kira orang duit orang juta yang tertinggi. Itu ini ya. Jadi misalnya uang waras kafe itu tetap nak kalau pulang yang saya katakan lumayan. Saya asing waras loro membalik kita. Saya ulang tuan. Memang tidak harus ekstrim, kan? Tapi saya minta tetap itu nopo. Itu solusi kalau setengah-setengah. Ya jaga diri-diri tapi ono roy pengiran tapi cepat gitu sampai kita berdua ancaman innalladzi ayaquluna wala jazama. Zulman innama yaquluna bi budunihim. Saya seorang roh. Selama ini kita kan alasannya, tapi ibu ikhlas. Cara karo ya sekali wong mati, dunia ini intikal anak yang bojo sesuai bagian masing-masing. Nah, ya, anak itu bojo mau dilihat seperdelapan. Ya, walaupun tak rugu mimma taraktum ilam yakul lakum, fa in kana lakum waladun falahun nafsumuno mimma. Berarti bojo. Kalau ayatnya mau tidak seperdelapan dari A. Berarti kalau dia nggak undangan, kalau betul dia ikhlas, ini seperdelapan itu jumlahnya berapa dan benar-benar yang dipakai hanya ibu. Tapi kalau orang yang Jawa di Tinggo kan beranjangan semua. Itu yang pangan, bukan paham itu yang paham ya. Nah itu saya minta sampaian buku Nurani untuk mengembali. Cuma dengan cara yang tidak ekstrim, yang tidak menyinggung. Minimal sama niat lakoni walidah itu tidak liatin pakai yubi ahsan minha Allah. Itu hebatnya syariat Islam. Jadi hukum sosial itu dari utang. Jika kamu diberi penghormatan, entah itu salam, entah penghormatan, entah materi, lalu kita pakai yubi ahsan minha. Balaslah yang seimbang. Aurus juga atau minimal. Paham? Ojo mau nanti kayak uang tenang, jodoh, apalagi yang nanti itu cahaya, fakir dan sebagainya. Itu ya termasuk istilah, terus itu juga termasuk apa? Sehingga ini ibarat yang kita tahu suatu saat bareng ulama-ulama Libanon dulu istilah, sudah ada ulama yang ngajar, terus dia dengar kasih, kamu enak-enakan ingat saya, tapi kamu meninggalkan hamba-hamba saya tanpa pembimbing. Sehingga ulama-ulama mewajibkan harus mengajar. Tapi tetap uzlah. Jadi misalnya saya tetap ngajar, tapi hati saya tetap nomor hanya uzlah itu gini ya, kalau saya punya umat banyak, terus tak menen. Ini nanti acara wali songo, terus beli hitamnya kan duit wakil. Nanti kepanitiaannya mafianan. Paham? Kalau saya begitu berarti saya ada uzlah, karena sampai tak materikan. Saya loh, saya tidak pakai lain saya. Dengan begitu kan saya mematerikan sampean.
Dari ngaji lunak kemudian jadi investasi kan gitu. Tapi saya kalau ulama tetap udah. Sudah ngaji saya itu ikhlas, mereka ikhlas. Ya ada bisa dimaterikan, ya biasa. Itu namanya pakai mental ulama. Jadi kita pakai ulama. Ininya tetaplah atalukum alih ajro, atalukum alih imam. Bahwa ini tidak perlu jadi uang. Tapi ya beneran memang harus dilatih. Nanti kalau pernah kenal Rogen, mereka ada di dua, paham ya? Kenapa jadi saya kenal Rogen itu orang kok perkara Rogen Abid Goten. Nggak ada potensi jadi uang. Artinya kan tingkat ikhlasnya relatif gampang gitu, paham ya? Paham ya? Jadi teman kepengen ikhlas, monggo ganjaran itu dijamin enggak ada prospeknya, enggak ada. Nah itu harus begitu, harus dilatih. Kedua ciri utama Nabi itu kita dulu mursalin. Dan surahnya sini. Mursalin itu jelas kita dulu malah talukum. Jadi ciri utama Rasul orang yang nggak minta-minta upah, nggak minta-minta kompen. Itu di Quran diulang terus. Kadang tidak talukum alih ajro, kadang talukum alih imam. Itu ulama harus gitu. Kalau organisasi nggak ada uang tidak jalan. Kita pura-pura seakan-akan butuh. Tapi kita butuh tenang juga ulama kok butuh kok. Jadi kita, nah itu ya termasuk usaha, itu ya termasuk apa? Pak Menem, berarti makna usaha itu luar biasa. Jadi saya punya contoh banyak. Dulu Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, itu kalau nanti cerita tentang begitu, kalau Nabi Muhammad ini, terusnya ini. Di Quran itu orang-orang baik, itu yang digunakan amalan bila diwanahar, terus sirroh, wah. Itu dulu Sayyidina Ali itu nak meraktekno manual. Jadi beliau kalau punya uang 4 dinar, 4 nomor dinar, 3 nomor sirron, terus 3 noneh naharon, 3 noneh alamiatan, 3 noneh lailan. Jadi samping manual di sini nanti nak dijual, nak sudah kalau itu manual. Ada yang tidak sedekah orang secara jaron. Karena kalau orang alim tidak pernah sedekah secara jaron untuk dikira masjid. Jadi gak gawe sunnah yang baik. Makanya itu sudah kau dipani imam. Tapi kalau kue sudah selalu di syuting mata, di syuting wong terus, jangan-jangan dia melani ke dono tir. Kue nak sudah rinon kok kadang wong kelaparan itu jadi orang demi, itu sih binari sampai pakai. Ikut Allah dan yang itu nama lalu bila di mana hari sirom, itu sampai si binari manual. Nah itu yang hebat dari cerita ini adalah cerita Rasulullah. Itu saya baca itu sampai nangis. Ada orang Yahudi di pinggir pasar Medina. Itu kegiatannya misoi Muhammad. Buat tidak. Ini sudah dengar ini Muhammad. Wong kok ngaku nabi tenan yo mustahil tidak. Wong picak marah, senengan jadi. Dan itu nabi itu kalau pagi itu dua istiqomah itu bawa kurma sendiri. Juga ada sahabat yang tahu itu dikasih sama. Dikasihkan. Dia tidak dikasih. Dikasihkan. Terus walhasil ini cerita walhasil suatu saat Rasulullah itu wafat pesan tengah Abu Bakar. Ya Abu Bakar, saya ini punya amal sirri yang nggak ada orang tahu, satu pun nggak ada orang yang. Tapi karena ada amal wafat, kamu tak kasih tahu. Saya ini punya istiqomah, ngekei makan. Wong ya, uji dan bisa ya aku terus dipikir apa? Itu orang aja. Jadi bisa pak. Tapi Abu Bakar, ini contoh sirri. Tapi Abu Bakar dilakon, dikasih kurma. Terus si Yahudi ini tanya, kamu siapa? Abu Bakar, ya saya biasa ngasih kurma kamu, enggak. Dulu tanahnya itu harus kayak kamu. Ini cerita, dulu itu tanahnya harus kayak kamu. Barang setelah diceritain, terus kata Abu Bakar, yang ngasih kamu, itu orang yang bernama Muhammad. Yang menurut saya Rasul, itu orang Yahudi yang memuah, itu tak jadi-jadi. Ternyata orang yang sama ini sapi solid terus, itu orang yang paling berjasa tiap hari ngasih apa? Mana? Dia itu iman. Itu baru-baru amal tahu. Dan itu Abu Bakar itu. Abu Bakar itu ada seorang janda ketika dia jadi khalifah itu permanen tiap hari apa kira-kira gajinya habis itu diantarkan. Ya dia macam preman, macam awam. Hasil suatu saat akhirnya si janda ini tahu bahwa itu Abu Bakar terus ungkap ya. Setelah itu Abu Bakar mengutus-utusan. Suatu saat si Sayyidina Umar jadi khalifah mau niru Abu Bakar. Tanya sama janda itu yang ada awam. Menurut kamu khalifah yang ini gimana?
Oh, kalau itu mau pedit, kamu ngurusi rondo, kamu ngurusi kaum nopo untuk dilatih di pengiran. Ya maksudnya padahal ya umat dia pun bisa rumah. Ya mengaten bang mungkin gara ngertos. Iya tapi kalau pagi dia orang ini ki, maksudnya kelakuannya orang ini ki. Saya di nomor pulang, dia bawa gandum dikasih. Bang, Khalifah itu juga terlibat saya, dia minta yang kata, maksud saya urusan nggak. Iya tapi dia kelakuannya begitu kayak Abu Bakar. Sesuai takut. Itu sampai berbulan-bulan berhari-hari Umar itu masa awam yang rumah rodo yang kemelek itu Pak. Itu ya tidak tahu kan ini contoh. Jadi betapa ulama dulu itu mengemas amal itu mulai cara firman sampai cara nama Allah. Jadi apa yang amal menjadi wong yang benar. Enggak apa yang amal yatim piatu yang dari nama pengajian itu loh wong apa? Kalau wong tiga itu loh wong apa rapati seneng. Rapati apa? Tapi tentang adat itu ya keliru. Mulai hari itu dibicar, baik. Orang adat mono kalau ngelakoni tapi hati mau coba. Kamu punya cara sendiri tentang sedekah yang khasnya ulama, khasnya orang-orang itu. Kalau nggak rusak, kamu bisa rusak. Kalau ikut tren semua bisa. Disebut Quran apa walau tabal haqqu ahwa'u lafaz dari samawati wal ardi wa man. Andai kan kebenaran itu anut seleranya orang banyak, pasti dunia niru. Kalau pernah diskusi ini, rumah orang ini, poso-poso rumah orang. Misalnya gini, ada si A itu terkenal wali, doanya mati. Terus kemudian si A terkenal sangkati, terkenal sini. Ya dia kalau sama tamu sini, sama orang minta doa di sini. Saya pernah ditanya, itu sirinya apa? Ya sirinya walinya Bilal Edan. Nah wali kata tuh nggak ada, jadi wali Edan, wali goblok. Itu begini logikanya gampang. Masyarakat kebanyakan, nah orang terkenal dengan mandi. Itu misalnya tinggal di SPBU gitu kan, tapi kayak pabrik gitu kan. Apa itu kepentingan materi ini bisa apa? Kalau si wali ini nuruti, berarti wali ini terjebak masalah materi. Kewalian dia tentang urusan kesalahan amal sekarang di materi. Berapa kali nak orang mandi, boleh ngobrol, boleh apa? Nah, kalau wali ini wali betul ilah dan irsyadul khalqi ila wa ngajak wong ning pangeran, tetap dia tetap sini. Misalnya, saya ingin saya lebih dulu dengan petani tambah lari. Ya dia harus berani ngomong sih. Wah nanti aku pinter jenengan urusan laris no SDG. Pinter kalau ngomong sholat, di sebuah di sepuluh. Dia harus berani ngomong sih. Meskipun akhirnya orang ini kecewa karena nggak dituruti di dunia. Tapi dunia itu ono rahmatan lil alamin. Nak pancen iki ono wali-wali sing tetep konsisten hanya membicarakan urusan akhir. Nah nganti wali kita katut bakat dunia berarti sentek. Dunia ora dipatok. Mergo kabeh katut masalah nopo? Memang sebaiknya jangan dituruti. Kalau berkali-kali dibilang rahmatan nopo. Ini ya perlu tetap jamuan. Gusti Pangestu niku supporter laris mungkin pulau bijakan di rumah santri zaman dulu ya sama. Wah ini urusan pulau. Jadi cuma pulau bagian di mana udah mandi. Nah dengan anak baru malah mati. Tahu? Enggak ini biar sampean tahu. Karena orang awam itu lucu. Ini yang pernah kejadian nyata. Saudara-saudara kaya di era Abdul Qadir Jilani itu ya banyak yang suami Abdul Qadir minta doa supaya dagangannya tambah. Abdul Qadir marah-marah. Pulang termasuk kesabet. Abdul Qadir malah pucat. Mamus, wailah sial tuh. Kalau Jawa jancok. Aku jadi wali perkara ini dunia tak kalah pentol. Dan saya kalau jadi wali malah keluarai caranya seneng dunia. Wong dunia awak-awak tak tolak pentol malah wali itu dunia orang gue. Utak tuh bener roti. Mati-mati. Kan lucu kan, orang jadi wali itu kan karena meninggalkan dunia atau tentu. Barang jadi wali dungane mandi, wong mau jalan tuh mau supaya dunyane tambah akeh. Terus hubungannya opo, korelasinya opo. Kan nggak sambung kan? Nanti dari Abdul Qadir, wah aku jadi wali, perkara nggak seneng dunia. Barang jadi wali, gue kondongan, atau ben gue tambah tuh. Utak kan belum berdapat. Anak bil maghrib, anta bil maghrib, podo kalau aku nempol pulang, aku nempol wetan. Lah aku bocah ngetan. Nah, tapi sampai catat, Syekh Abdul Qadir ini begini itu justru rahmatan lil alamin. Karena kalau masih ada orang soleh kayak Syekh Abdul Qadir, Allah menurut azab pikir-pikir, betul dia anak wong soleh. Padahal nak rawat azab, sing untung ya wong akeh. Paham ya? Jadi pilihannya begitu tetap rahmatan
Paham ya? Meskipun ketanya sih, paham ya? Tapi tetap rahmatan. Tapi misalnya satu kafir kok katut, ya satu mana pun tambah suka, tambah beli baju. Ya berarti dia katut senang dunia karena dia nganggap dunia itu prospek. Paham ya? Ini memang sulit, tapi terus terang. Saya sebagai ulama tetap. Karena saya ini penting, sangat penting. Lalu kalau sering cerita tengah sini, saya ini berkali-kali melepas yang tadi hati. Biasanya nanti cerita tentang kaya orang nekat. Nekat itu yang patang pulau semua melarang. Wah, itu kalau nekat, yang patang pulau semua melarang. Jadi orang kaji ini, gue makan begitu saya kamilah, kan belum ngomong. Kalau nak ngelepas ya, ini berarti hati. Hati ini ibadah. Ibadah dua itu kasih. Nggak tolong pulau nopo. Ya, artinya kasih beribadah, entah. Dan jenengan marah sabar di sami gajaran sami galan hati. Jenengan nopo bodoh dari jenengan di pulau sebagai wong alim ini rapati ikhlas, rapati untuk duit, prospek. Tapi pulau sabar di sabar wong alim dimulainya ini kira. Sabar jenengan nanti terus marah ini sami galan hati. Dikaji mengatur biar noeter. Karena kalau saya nuruti seleranya orang haji saja, itu tidak rahmatan dilalai. Apalagi kalau musim-musim berlebihan ke haji, masya Allah, oleh salah udah jalan bilang, semua yang haji sama orang bareng. Patang pulau sama ngenes kafe berdoa kelar nopo, orang kelar nopo. Dia kalau nak jalan dia biasa mau tenang. Mau nabi ini bersaing munafik. Jadi nabi Dawo apa sih mabrur, oleh salah udah jalan bilang, haji ini mabrur walau sesuatu. Tapi nabi Dawo mangkola dari Allah tidak kolal. Cuma hasil ini tentang value BRI ya udah tentang value BRI namun apa sih ngobrol ya kalau jauh-jauh hilang tapi tak jamin nabi dijawab mangkola dari Allah tapi kita tentang orang beri kafe di kola dari kita kola mau berkesan wah coba tapi yang muni cocok kiri kafe wah udah wah yang muni cocok yang buatan apa cocok. Ya tapi gini kok wow, timbang nuruti selerane tiyang sitok, nggih. Nggih, timbang nuruti selerane tiyang sitok atau nuruti selerane tiyang napa? Disebut walawit tabal haqu ahwa'um. Napa? Walawit tabal haqu ahwa'um la fasadati samawati wal ardu wa man kalau terus lagi. Wal yatalat tof wala yusironna bikum wala yusironna wal yatalat tof wala yusironna bikum ahada. Innahum iyadharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idzan. Wa kadzalika lan iku mengkono-mengkono kabeh kama ba'atnahum kaya oleh ngutus ingsun ing wong akeh. Aktarna. Ngetokno ingsun. Atlakna tegese ngetokno ingsun alihi mengatasi wong akeh kaum mahum ing kaume ashabal kahfi wal mukminina lan pira-pira wong mukmin mereka tak ketokno liya'lamu supaya ngerti sapa wong akeh ai kaum tegese ngerti sapa kaum wong akeh ana wa dawuh sak temene janjine Allah taala bil ba'si lan anane tangi sangka kubur iku hakun iku janji sing hak. Bitori ki anal qadira kelawan dalan tak temene zat sing mampu. Zat sing kuwasa ala inamatihim ing atase nurono ashabal kahfi. Diturono almuddata ing mangsa atau wilata ingkang adoh. Wa ibqaihim lan kuwasa netepno ashabul kahfi ala alihim ing atase keadaane ashabul kahfi. Bila godain kelawan tanpa pakanan iku qadirun widat sing kuwasa ala ihya'il mauta ing atase nguripno wong-wong sing mati. Wa ana sa'atalan sak temene kiamat ular iba ana kemaman mujud sakka tegese ana kemaman mujud dia ing dalam kiamat. Idyatana zauna nalikane padha pertentangan sapa kabeh. Utawi dawuh itu makmulun dadi makmul li aktarna kedhe dawuh aktarna. Ya tanah zauna tegese padha bentrok sapa mukminun lan kafirun ail mukminun tegese pira-pira mukmin wal kufar lan pira-pira wong kafir. Benahum antarane ashabul kahfi utawa benahum antarane mukminin lan kafir. Amrohum ing perkarane ashabul kahfi.
Manane amrul fityati tegese urusan can nom-nom gini wa ashabul kahfi fil bina ing dalam bangun haulahum ana ing sekelilinge ashabul kahfi. Faqalu mongko padha ngucap sapa kufarin kufaru tegese pira-pira wong kafir. Ubnu alaihim bunyan. Ubnu gawe sira kabeh alaihim ing atase ashabul kahfi haulahum tegese sekelilinge ashabul kahfi. Bunyanan ing bangunan. Yasturuhum kang iso nutupi apa bunyan hum ing ashabul kahfi. Rabbuhum a'lamu bihim. Rabbuhum te pangerane wong akeh utawa pangerane kabeh iku alamu zat sing pirsa utawa sing pirsa bihim kan masalah ashabul kahfi. Kala ngucap sapa alladzina wong akeh golab kang menang sapa alladzina ala amrihim ing atase perkarane ashabul kahfi. Amril fityati tegese perkarane ashabul kahfi wa hum iku al-mukminuna pira-pira mukmin. Lanat takidan na alaihi masjidah. Yaktine bakal ngalap ingsun alaihi ngatasi ashabul kahfi manane kala hum tegese ngisi kelilingi ashabul kahfi ta'alat masjidan ing masjid. Yusola kang kena dinggo salat apa ing dalam masjid. Waktu ilalan den lampayo apa dari kamu kono-kono binaul masjid ala babil kahfi ing atase ngarepe guru. Ala babil kahfi ing atase ngarepe napa? Saya kuruna bakal padha ngucap sapa wong akeh ilmu tanazihuna tegese wong sing pertentangan kabeh di adatil kityati. Ing dalem jumlahe ashabul kahfi. Di zamanin Nabi ing dalem zamane Kanjeng Nabi. Ayakulu tegese ngucap sapa dulu sebagian wong akeh. Mulai ngucap nih. Rumute ashabul kahfi salah satu niku telu. Rabihum te kang ngaping papate ukal buhum iku asune ashabul kahfi. Ini disebut kitmir. Waya kulo nang padha ngucap sapa sebagian, badun sebagiane wong akeh. Khamsatun. Utawi jumlahe atu iku 5. Sadujung kang utahe ngaping 6 ashabul kahfi ukal buhum iku asune ashabul kahfi. Wal qaulani utahe pendapat loro ni nasoro nasrona, kedue nasroni nasroni. Mereka komentar nak jumlahe ashabul kahfi iku 3, sebagian darani 5. Rajman mau kelawan nebak-nebak bilhoi iklan barang sing ora ketok. Manane donan tegese nebak-nebak atau nyongko bilhoi berarti dalam barang sing ora ketok, ora transparan andum saking wong akeh. Wa te iki rajul bali lal qauleni wa te arrasmu bilhoi bi. Mau nebak-nebak tok iku rajul bali lal qauleni maring pendapat loro mahan kalian. Wa nasbu tenata firasmanu ala maqulillah ngatasi maqullah. Eli donihim tegese krana nyangkane wong akeh dari kaya mengkono 5 lan 3 lan 5. Waya kono lan padha ngucap sapa al mukminun ail mukminun ngucap sab'atun utai jumlah ashabul kahfi ku 7. Wa taminhum ta kakamping 8 niku kalbuhum asune ashabul kahfi. Al jumlah tu te jumlah nang mutadai sing mutada wa khabari lan khabari mutada sifatu sab'a dari sifate lapat. Ziyadatil wawi lan tambahe wawi. Wakila lan didawono utawi sifat tak kidun tauhid. Wa dilalatun lan nunjukno ala lusuki sifate ngatasé tetepe sifat utawa netepe sifat utawa pertemuane sifat bil mausufi lan mausuf. Wa wasful awalaini utawi nyifati barang loro, rupa-rupane salah satu lan khamsatun. Nggih, disifati birrasmi kan tebak-tebakan. Duna salisi ora kok sing ketiga, rupa-rupane sab'atu wa taminuhum kalbuhum. Iku dalilun ku dalil ala annahu ing atase sak temene kaul salih iku marbiun iku kaul sing diridani wa sahihun lan kaul sing sahih. Kul ngucap sira Muhammad Rabbi a'lamu bi iddatihi. Rabbi te pengiran ingsun a'lamu bidat sing luwih pirsa bi iddatihim kelawan jumlahe ashabul kahfi. Ma ya'lamuhum ora mirtani hum ing ashabul kahfi sapa ila qalilun kecuali sithik. Dadi ngaten iki ora ana sing roh jumlahe ashabul kahfi kecuali wong sithik. Ora dawuh sapa Ibnu Abbas. Ana minal qalil jadi napa? Ini sangi beda ini. Ana uta ingsun minal qalil sing ngatake wong sing sithik sing roh niku mas. Lan dadi ulama sing beda. Sing roh mok sithik. Lah iya aku termasuk wong sithik sing roh iku. Ono ulama ora pede ora pati ulama. Ulama iku napa? Pede. Itu perjalanan ulama ora pede liyane malah buyute napa? Lan bener Ibnu Abbas. Sing roh mok wong sithik. Dari Ibnu Abbas. Lah aku termasuk wong apa? Sing sithik sing roh. Terus wa dzikruhum wa dzakara lan nyebut sapa Ibnu Abbas oleh nyebut ngene hum te jumlah ashabul kahfi itu sab'atun wa ana itu. Pala to mari mongko aja berdebat sira tujadil tegese berdebat sira ing dalam masalah ashabul kahfi. Dan iki ilamiroan kecuali mau debat zahiran kok mau zahirin kok.
Bima lan perkara anjala kang tumurun apa male kaing atase sira. Wala tastafilan aja jaluk fatwa sira fihi ing dalem masale ashabul kahfi. Tatlub tegese golek sira al-fatya atau al-qutya ing fatwa minhum saking ahli kitab. Min ahli kitab itu sing ahli kitab ayil Yahudi tegese wong Yahudi. Ki aja jaluk takok ahadan ing wong suci, ahadan ing wong suci. Mun iki kula terangno. Ora sing pikir krungu mboten apa-apa barang ra wajib. Nggih tenang, Pak. Kula terangno nggih kula terusaken. Dados masalah ashabul kahfi niku terkait kalian dalailun nubuwah. Kula baleni malih. Jadi barang-barang sing wis kliwat, kados ceritane Sayyidah Maryam, ceritane Nabi Isa, ashabul kahfi termasuk cerita tentang Nabi Zulkar. Itu ceritanya semua itu zaman itu settingnya itu setting dalailun nubuwah. Karena barang sing wis kliwat iku ora iso disetting ulang. Jadi kalau cerita detail itu harus tahu dan itu yang tahu hanya para nabi. Jadi sebenarnya Quran ini tidak mau cerita Ashabul Kahfi itu boten. Tapi karena Rasulullah itu ditanya tentang Ashabul Kahfi dan ahli kitab menjadikan itu termasuk dalailin nubuwah. Anak Muhammad itu nabi tenan ya roh napa cerita. Terus akhirnya Allah nyeritani kanjeng Nabi tentang Ashabul. Sehingga cara ahli usul fikih tidak ada jaminan kalau cerita orang-orang soleh dulu itu menjadi syariat yang syariatnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham gini ki rungokno tenan iki. Jadi sampean ndak bisa misalnya berdalih wong aku saiki ngadepi zaman ra kuat, aku tak uzlah niru Ashabul. Itu ndak bisa. Sampeyan dhulik ning guwa, bariku nggawa asu. Paham ya? Supaya persis ngajak wong itu. Wis ada tenan, mati tenan. Malah mirip kaya asune malah repot. Malah ra karu-karuan. Karena tidak ada jaminan cerita-cerita itu menjadi syariatnya kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini geleng-geleng. Karena syariat Nabi wong alim haram uzlah lan wajib mulang. Paham ya wajib napa? Mulang. Karena Nabi Muhammad niku donga niku dawuh Kanjeng Nabi, aku mulang ngene iki mergo dawuhe Nabi Ibrahim. Ana min da'awati Ibrahim. Aku pinter mulang ngene iki iku mergo barokah dongane Nabi sinten? Ini ku Nabi Ibrahim donga, Rabbana wab'athihim rasulam minhum yatlu alaihim ayat. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakki. Ya Allah, anak turunku kudu wonten tiyang sing dadi rasul. Ciri utama rasul napa? Yatlu alaihim. Alaihim ana wong akeh sing gelem macakno pada orang banyak, macakno ayat ika ing ayat-ayat jeneng. Dadi nak ngono dadi wong pinter, dadi kiai haram uzlah. Krana mulang fardu ain. Mulang fardu napa? Ain. Mergo yatlu alaihim ayat wa yu'allimuhumul kitab. Sebab itu cerita Ashabul Kahfi masalah delik teng gua itu tidak jadi syariat. Itu cerita masa lalu karena syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wong alim wajib mulang. Bahkan wong alim sira gelem mulang niku dawuh Kanjeng Nabi man suila ilman mangka tama ilman uljima bil jamim minan wong sing ditakoki ilmu kok disimpen niku sok ben dikalungi napa? Neraka. Paham ya kula baleni malih ya. Dados cerita-cerita tenggene orang-orang soleh dulu itu sudah ada jaminan kalau syariatnya ini masih berjalan dan jadi syariatnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini penting kula aturaken. Karena asal mula cerita itu untuk tidak diteladani persisnya. Asal mulanya cerita Ashabul Kahfi tiang Yahudi Nasrani tangklet Nabi Muhammad. Cerita tentang Ashabul dan roh orane iku dienggo dalailun nubuwah. Bukan berarti semua perilakunya Ashabul Kahfi oleh mbok tiru karena kadang syariatnya Nabi beda. Di mana syariatnya Nabi wong alim wajib mulang. Bahkan yang tidak mulang diancam uljima bil jamim minan. Jadi wong alim akhirnya wajib mulang ora oleh uzlah. Cuma pas mulang tok dhewean iku kudu sering uzlah. Mulang tok mlepuk, suwan tambah mlepuk. Ini penting kula aturaken. Jadi makanya kula nak maca teng tafsir ageng. Nabi Ibrahim dawuh wala taziru waziratu wisra ukhra. Wa alaysa lil insani illa masane wis tengene surat Najm. Amlam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim allazi wafa alla taziru waziratu wisra ukhra wa alaysa lil insani illa
masa wa anna sa'yahu sawfa yura. Syariat Nabi Ibrahim itu termasuk Allah taziru waziratu wizra ukhra. Wong liya ora iso nanggung dosane wong liya. Itu kita masih sama. Wala taziru waziratu wizra. Terus wa alaisalil insani ila masa bahwa manusia itu hanya sanggup ngamali dhewe. Ya sanggup ngamali dhewe. Dan itu kemudian jadi firqah, jadi hujjah. Firqah tertentu itu nganggep dongane mayit ra ono gunane. Mergo mayit mau sanggup ngamali. Itu pemaknaan yang sepihak. Dulu Rasulullah zaman Sugeng ngendikan atyabu katsir rajul waladu. Kerja seorang bapak terbaik adalah hasil duwe anak. Kemudian nek wis hasil duwe anak, investasi anak terbaik adalah setelah mati awaladin sholihin yad'u. Paham ya? Jadi anak ada mati ingkoto amaluhu ila min salatin sedaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u fihi awaladin sholihin. Ya. Sehingga pemaknaan ala dulu itu sudah hilang karena kita yakin dongani mayit itu ana gunane. Makanya tiang sing terlalu engkar kalian dongani mayit itu keliru. Kelirune ngeten, mungkin nak sampean anti tahlil, itu urusan masing-masing. Tapi nak ngingkari dongakno mayit ra ana gunane, itu ngingkari ijma. Ngingkari napa? Kalau baleni malih. Nak wong engkar mitung dinani matang pulau dinani itu urusan masing-masing. Tapi nak ngingkari manfaate dongane wong ning mayit iku ngingkari ijma. Mulane zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak ana mayit tetep disolati. Disolati wisine apa? Ndongakno mayit. Nak ndongakno mayit ra ana gunane berarti salat jenazah ya ora ana gunane. Paham ya kula baleni malih. Nak ngingkari matang pulau dinani 100 dina iku urusan masing-masing. Tapi nak ngingkari manfaate dongane mayit itu omong kosong. Mergo salat jenazah iki isine ndongakno mayit. Allahumma fir lahu wa afihi. Nak kowe ngingkari manfaate dongane mayit berarti kowe ngingkari sunahe salat napa? Mayit, salat jenazah, salat ini. Nah, ini pentingnya syariat. Kalau syariat dulu enggak ada, zaman Nabi Ibrahim itu enggak ada. Zaman Nabi Musa bukan ada. Bahkan orang kalau salah zaman Nabi Musa itu tobatnya dibunuh. Fatubu ila bari'ikum tobatnya faktulu anfusakum. Sehingga wong sing salah-salah tobatnya napa membunuh dirinya napa sendiri antar mereka membunuh. Syariatnya Nabi Muhammad enggak. Nah, ini yang sering salah kaprah. Jadi kalau ada cerita Ashabul Kahfi atau Dzulqarnain atau orang-orang soleh sebelum kita, itu tidak ada jaminan bahwa untuk perilakunya kita boleh niru persis. Karena kadang syariatnya sudah mansukhoh, sudah dina. Apalagi awal cerita Ashabul Kahfi itu tidak tentang perilakunya, tentang dalailun nubuwah. Hingga sampean saiki ra iso. Aku dunya saiki rusak maksiat ning ndi, golek kanca pitu, golek asu, gowo ning ndi. Gowo ora iso. Paling sedina ora kelar mangan mulai. Paham ya? Jadi nggak bisa sampean terus ijtihad begitu itu tidak bisa. Mulane pentingnya ngaji fikih. Jadi syariat itu ada yang terus, ada yang sudah mansukhoh. Atau syariat Nabi Musa yang kita ada ikut saja kan banyak. Itu tadi misalnya tobat. Tobat zaman Nabi Musa itu yang pernah nyembah anak sapi, itu fakturu yang itu sapi. Syariat Nabi riyen nak ana klambi najis, sing najis dipotong. Oh itu ngeri. Nah wis melarat labine loro, potong-potong malah. Enggak. Bang, ini penting kula aturaken karena kadang wong salah kaprah dalil nganggo nabi, asal niru itu nabi, padahal pas syariat kita sudah ada begitu. Syariat kita jelas-jelas Rabbana wab'ath fihim rasulam minhum yatlu alaihim. Alaihim ning atase wong akeh, berarti wajib mulang ning wong akeh. Pokoke kudu ana sing diulang. Jadi wong sing duwe ilmu walau harfan, cara nabi baliwani walau ayat senajan to ayat tetep kudu ana sing mbok ulang. Nggih, tetep kudu ana sing mbok ulang. Jadi intine ra oleh uzlah. Umpama terpaksa uzlah kaya contoh kula wau, disar wasiat. Jadi misalnya sampean kepengin bela kaum fakir miskin ini kasus wae kula taraken, misalnya nglepas haji, yo sing haji mbok lem atau husma bro la salahu jazaa'ul ilal. Tapi wong melarat-marat sing teko yo kudu mbok lem pisan. Mangko la ilaha illallah dakhalal. Sehingga hadis yang dipopulerkan BRI mbok tandingi hadis sing populer kiya. Mane kula rusakake. Bejane nasib hadis al-hasim mabrur la salahu jazaa'ul napa? Ilal jannah. Sementara hadis mangko la ilaha illallah gak ono sing mah. Gak ono sing masak, gak ono sing napa?
Matang. Nah, misalnya terano sing matang, kiai inilah rata udah dari takobal Allah minamin. Tapi alhamdulillah, teng desa kula nganti sane sing lepas haji kita tetep kula. Suwe-suwe sing haji jangan-jangan ya bener. Ya jangan-jangan timbang sampean haji sangu sombong atau tak sangoni mau ben atine sampean haru. Niku karo dene Islam Gus Warga krana haji rugi. Tapi nek berarti Gus Warga kula dalem ya. Lah bapakku ya ora kaji. Jebule sing Pak kaji ya kaji anyaran. Sugihane bapak ya urung kaji. Akhire malah tawadhen ngono apik ngono. Anut ulama, anut karep dhewe. Lho nggih to, sebetulnya kalau yang haji saja masuk surga, ya ora kok Pak haji tok ya rugi. Karena mesti diembah urung buyute apa meneh. Wong usum kaji itu akhir-akhir niki. Nanti ana waiting list nganti 10 napa? Wong riyen narukan niku buyut kula. Niku pertama wong haji cek numpak kapal, cek nak berangkat terjep mulai setahun. Mulane buyut-buyut kula ngalim-ngalim asline ra niat ngaji. Ngaji setahun daripada ngenteni suwe terus do ngaji pisan. Lah wonten sing muksor. Dadi pas tok kono haji wis bar. Kula di buyut niku pas tok kono haji wis bar. Akhire teman-teman yang Mekah ya kasil ngalim. Jadi mulai ya gawa kitab ya mulai dadi napa Kak? Ya cerita. Cerita itu mau dhisik kok haji wis bar atau orang ngalim. Jadi gara-gara ning kono haji wis bar kan nak mulai rugi. Dadi ngenteni. Paham ya? Jadi ning binggon nak jenenge ulama rahmatal lil alamin. Justru dengan kita menjelaskan begini, Pak Kaji inilah ya untung. Karena babahnya yang tidak haji dan kalau memang karena tidak mampu asal sanggup la ilaha illallah kita halal. Nah, ini saya mohon teman-teman teng mriki ilmu itu harus diutarakan. Jangan karena yang ngundang wong haji, kowe dewa-dewakno. Iya, lem sithik lah tak kadare sing nyangoni paham. Tapi tak kadare wae. Lah kok misalnya kecewa sangune dikurangi ora situ ya ora masalah. Tapi yang penting kamu itu menuntun umat pada jalan yang benar. Bahwa al-hajjul mabrur laisa lahu jazana ya dawe Nabi, mangkola la ilaha illallah ge dawe. Masa pepe dawe Nabi ki prospek terus sitok mbok simpen mergo napa? Ora napa? Ora prospek umat tak apa. Malah hisab tok malah napa? Dikula baleni malah. Cerita Nabi Yusuf, Zulkarnain maupun cerita sinten Ashabul Kahfi itu tidak semuanya bisa syariat kita karena kadang-kadang syariatnya itu mansukh. Dina seperti wa alaisa lil insani ila ma ada manusia kecuali yang dilakukan dia. Kalau sampean berpendapat nak ngono dongane anak ra ono gunane, dongane kiai ra ono gunane. Iku ngingkari ijma mergo Rasulullah nglakoni salat jenazah. Padahal isine salat jenazah ndongakno. Apalagi di Quran termasuk orang baik adalah walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Orang-orang baik adalah yang mau berdoa, ya Allah ampuni kami dan saudara-saudara kami yang telah mendahului kita. Lah soal kaifiyah lah itu sampean oleh bantah-bantahan nganti mati nganti kiamat sampean cocokan oleh. Ka ono 40 dino, ka ono 7 dino. Ya sok ben takokno pangeran bener di. Paham ya? Kudu wani tenan sampean sowan pangeran aja kok mentang-mentang kowe biasa untuk order mimpin tahlil terus yakin bener aku. Lah sing sitok arat-aratan kundangan yakin bener Dik. Sama nak yakin tenan kok Sidina Ali wis mun. Mulane kula wong alim idola Sidina Ali mergo mlebuke nekat ngendikan. Dene ku cek dedam kasus Mbak Muawiyah. Ku cek apa? Lah dene cerita ngene. Aku wong pertama sing sowan pangeran sumpet. Sing tak takokno mung sitok. Perkara aku Mbak Muawiyah sing bener sapa gitu. Mergo dene ora lego. Donya ora ngarai iso mutus. Jadi kan nak panjen wani tilap masalah tahlil. Ya, ojo kok polemik-polemikan kodo matem dhewe. Kowe tak hajat, ya Allah, saya tetap sebelum masuk surga mau konfirmasi terkini. Pakai wani tenang. Ya berarti kowe yakin tenan mbek pendapat ora plepak-plepok ning jamaah dhewe tapi kok tak takoki pangeran. Apa alasane meriang? Itu memang harus begitu. Makanya saya kalau ngaji berkali-kali ngomong, saya ini bertanggung jawab di depan Tuhan. Jadi, tapi sing wani kula sing wani urusan ndongakno ae. Soal kefiah itu sampean iso debat dhewe. Nek sampean yakin tenan, iku gawa nganti sowan. Modho nek sampean yakin untuk berkat untuk mau untuk salam templek, terus ora perlu dibalekno, kaya ora ono fokus. Digakno yo halal jenenge digakno yo halal piye meneh.
Nak sampean yakin mek pendapat iku, kok nggo sowan pangeran. Kok critakno kronologi ini. Gusti, ada yatim kere terlantar meler, terus nganakno kundangan. Kula dikeki berkat kata, kula pangan dan kula yakin halal mergo mun dikekno. Bener apa boten ki nak wani ngomong ngono. Paham ya? Paham ya? Nak wani ngomong ngono, ya hebat berarti. Paham ya? Jadi ukuran ya dados ukuran pendapat niku ditampi pangeran boten niku dawuhe sing aran hikam. Kowe nek ndek pendapat itu timbang-timbang. Jika Anda yakin bisa sowan niku ning pangeran, maka pendapat itu berarti benar. Tapi jika Anda sendiri tidak yakin kena bogo sowan ning pangeran, berarti pendapat itu salah. Oke wanita. Berapa? Itu dari sisi Ali. Ana awaluman. Aku pertama wong sing yatsu benaya kali Rahman. Sing sungkem ning ngarepe napa? Pangeran. Lil khusumah krono tukaran, napa? Jadi Sayyidina Ali cek kepengin konver. Dan itu nyata. Mulane ketika Kanjeng Nabi termasuk adile pangeran, itu sampeyan hatta yuftasalul qarna alal jannah. Nganti wedhus sing suruhan, wedhus duwe sungu, tau durung kok wedhus brujul sing gak duwe, itu tetap dihisab. Meskipun nanti akhirnya semua hewan kuntu itu roba kan jadi lekuni napa roba. Tapi tetap kisahnya diselesaikan. Jadi wedhus sing gangga. Tahun dulu kok wedhus sing brujul. Pemene tau demeni brujul nek Pak. Niku tetap napa? Tetap napa dihi? Niku hati sosial. Hatta yutasalul karena halal. Niku tetap dihi. Jadi kados kula dan sofa dulu kan tetap dihisab. Hae guru, hae murid akeh itu dihisab totalan kabeh. Karena pangeran tetap mengaplikasikan, mengekspresikan keadilannya pengen. Sayyidina Ali tetap kepengen takut, terkini ku piye. Cuman wani ta ora kok. Bener di setunggal Jumat poso. Ayo teman. Oh, coba mepeh negara nuruti terus ngrasa men. Ora iso terus sampe total. Kenapa? Bahwa semua keputusan hukum kudu sampean tanggung jawab ning kersane Allah Subhanahu. Mentang-mentang diterima publik terus merasa bener deh, tidak bisa. Tetap neng Quran bolak-balik dibaleni. Sampai nawa yakum benahum bima hum fihi sekalipun. Sampai pangeran sing ngukumi apa yang kalian perselisih. Nah itu berkabeh supaya nabi hukum bima kuntum sama. Yang Allah dewe sing nanti mutus. Eno diputusno misale Rukin Mustafa, salah ya ke Rukin. Itu terus keapiane Rukin dikekno Mustafa, keeleane Mustafa dikekno oke, ora apa. Jebule Mustafa ora ndek apian. Ngono rupete. Makanya di Quran itu ada ayat hadzani khusmani tasamu fi rabbi. Jadi Sayyidina Ali itu punya masalah besar juga. Beliau tahu tukaran kalian paman-paman di zaman kafir. Tahu Islam di tukaran besinten wa iya, dari Sayyidina Ali, ana awwalul man yatu bina yati Rahman. Aku pertama wong sing sungkem ning ngarepe pangeran lil kusuma. Nyelesekno kon. Jadi kula sampeyan iki diadepno pangeran. Tapi kula wis seneng mawon karena kula terus ngaji sore wae saya itu kalau asal sing bisa Allah diambak nggih baik-baik. Kalau niru cerita tentang Ihya niku, ya wong bisa ya Rasulullah, nanti yang hisab itu siapa? Allah. Allah sendiri apa ngutus malaikatnya? Allah sendiri. Wah kalau gitu bagus dong, nggak apa-apa, mulai seneng dari Kanjeng Nabi. Kenapa Pak senang? Selama ini kenangan saya dengan Allah itu baik-baik saja. Makanya dia nanti juga baik-baik saja. Ternyata Rasulullah mujizat aflah orang itu bejo. Caranya seneng pangeran ekstrim. Jadi dia aja saja, berarti kandangnya bisa pangeran. Makanya di sini aja saja, ini nyaman. Nah ning dunia kan pengadilan itu dimanipulasi, suara rakyat itu dimanipulasi. Tapi nak ngarep ini kan. Lah masalah undangan wong bingung. Nah, sampai yang terlalu yakin punya jaya timbuk pangan rapopo alasannya hukum ada bienet dikei. Saya yakin sampean rawani sowan pengiran. Apalagi kalau sampean di rumah punya tabungan 2 juta, di beras sak pintal, doyan duit 10. Sampean yakin dia mau? Saya yakin siap tuh malaikat mungkar. Yakin-yakinnya. Semua niku mesti. Begitu juga ngoten, gara-gara diorder wong haji, sampean muji haji berlebihan. Sing teko ngrungokno ngiler ka.
Masya Allah, ora kelar kaji ta, bejane wong iku Gusti nasib kula kok sial ngeten. Sampe nek hisab. Karena bikin kecemasan, Pak. Bikin kecemasan publik, Pak. Bikin kecemasan apa? Pak. Menteror kaum bu apa, no? Menteror. Lho boten ini sampean kiai ini biasa pidato rasa tersinggung iki kulil hak walau kana murun. No namanya menteror kaum napa? Sampean kiai tenan, lanang tenan, wong alim tenan. Dia pidato standar. Alhamdulillah Pak Niki kerso haji. Haji itu luar biasa, untuk 30 juta demi kangge. Itu ana dadi haji. Nggih jenengan atuh ana dadi pikir sing mabrur. Yaitu pikir yang tidak ngel. Paham ya? Di hajine yo mabrur pikire ngene apa? Lalu sebenarnya ketemu tercuar. Itu dulu Rasulullah itu begitu. Rasulullah itu kalau ngendikan itu fair. Ada sahabat yang kuat perang dengan sarananya ya dipuji. Tapi sahabat yang tidak kuat perang karena sarananya tidak punya, itu ya langsung dihukumi. Ghairu ulid dorori, yang tidak perang karena ada madorot, ada udzur, tidak apa. Itu langsung disusuli. Layat tawil qaiduna minal mu'minina. Itu sebelum itu ayatnya nggak ada ghairu ulid dorori. Langsung wal mujahidina fi sabilillah. Tapi terus langsung Abu bin Maktum ngajeng, ya Rasulullah, kita ini tidak mampu perang, tapi bukan berarti tidak mampu, tidak mau. Karena kita ini picek, buta. Malaikat Jibril terkok. Ditambahi ayat layat tawil qaiduna minal mu'minina ghairu ulid. Makanya saya pede dengan pendapat saya. Rasulullah nanti untuk wahyu niku tanpa lafaz ghairu ulid dorori. Wong-wong jihad itu luar biasa. Akhirnya ngomong tereso jihad kasus Abdul bin Maktum karena dia buta, melarat, buta. Terus buta wis repot tidak napa? Melarat. Yo awake ra iso berjuang, dunyane ra iso. Anak buta suge kan dekne ra melok jihad, dunyane melok napa? Iya, kaya kanca kula nak cerita, kula melarat nak turu bar subuh dari nganggur. Terus nak wong suge turu bar subuh gak nganggur kok tokone buka. Paham ya? Lah itu langsung betapa seriusnya masalah ini langsung Jibril turun didhawuhi Allah. Wahyu turun ditambahi wuru ulid. Jadi orang-orang yang tidak jihad padahal tidak ada masalah udzur, maka kena hukum gini-gini. Sama orang haji itu wajib. Ya, tapi bagi mereka yang kena udzur miskin, tetap kata ulama darani mboten. Tapi ya berat jadi ulama. Tentu pidato itu tidak populer, sangat-sangat tidak nopo. Musara kula payu kula teng desa kula tok. Pancen ora tau gelem teng desa liya. Ya tapi dicek payu, tapi kudu biane 5 menit. Tapi alhamdulillah rata-rata sing kaji malah baca ini wis suwan kula. Angan-angan harus jenengan. Mau mlebu swarga syarat kaji iku lho bapak kula ora mlebu. Perkara niki derek napa? Ya alhamdulillah wong Indonesia rata-rata mbae ra kaji sehingga teori saya masih diterima. Paham ya kula baleni wae masalah nasa maksud mungkin wonten sing dereng. Dados hukum teng Ashabul Kahfi wong oleh minggat ketika ada masalah. Niku ra mesti berjalan sampai sekarang karena syariat kita adalah wong ngalim kudu wajib mutlak. Jika saya kira iso mentang-mentang dunia akeh maksiat, mimpi ana patokan cekak blosor, mimpi ana maksiat terus ngajak kanca itu golek ya aku. Paham terus marabu. Wah, iso jare niru sinten Ashabul mboten sak. Karena syariat kita adalah wong ngalim wajib mulang. Balighu ani walau napa? Itu disebut termasuk akidah Islam adalah bahwa syariatnya Nabi itu menantang syariat Nabi sebelumnya. Kecuali masalah akidah. Oke, kalau judono beberapa contoh ya, bersama tambah yakin. Tobatnya kaum Nabi Musa saling membunuh ketika bernyembah anak pedet. Patuhu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Sementara tobat kita orang perlu saling. Nabi Ibrahim najisnya digunting, Nabi Musa juga digunting. Kita cukup diunggah. Jadi banyak sekali syariat-syariat yang terus beda kita dengan nabi-nabi dulu. Sholat dengan cara begini juga hanya syariat kita. Makanya Nabi sering bangga, itu khamsan lam yu'tahunna nabiyyun qabli. Saya ini diberi 5, yang Nabi sebelum saya tidak dikasih itu. Jadi banyak sekali keistimewaan tenggene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sehingga masalah-masalah koyo amlam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi wafa Allah taziru waziratu wizra ukhra wa alaysa lil insani illa ma sa'a. Terus kemudian sampean bentang-bentang, jarene Nabi Ibrahim wong mau sanggup ngamali dhewe.
Itu tidak bisa begitu. Syariat Nabi Muhammad yang bil ahadits as-sahihah al-warika iku netepno ana syafaat. Berarti ana wong sing amale ra cukup tapi mlebu swarga bisa syafaati Rasulullah. Berarti kan ada unsur orang lain yang mensyafaati di. Begitu juga syariat Nabi nek ana mayit disolati, jenenge salat jenazah. Berarti mayit juga butuh doanya orang hidup. Berarti doanya orang lain. Apalagi Nabi secara sorry ngendikan idza matabnu adam in qata amaluhu ila min salatin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi awalatin sholihin. Bahwa kita boleh polemik masalah hitung dino 100 dino itu polemik kaifiahnya. Tapi kalau sampai polemik donga ora manfaat. Sampean mukhalifun lil ijma' itu menentang napa? Kalau ngingkari manfaat itu eling-eling. Karena ndongakno mayit iku sabitun bil Quran wa sabitun bis sunnah. Di Qur'ane nggih wa walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Nah, hadisnya karuan Rasulullah itu berkali-kali mimpin sholat jenazah. Padahal intinya sholat jenazah mendoakan. Paham gitu. Terus pun-boten rancu, sampai pun-boten rancu. Ini pentingnya ngaji. Jadi kalau masalah syariat Nabi Ibrahim alaihi lawat umpomo maknane kayak kata mereka, itu tetap orang ngaji untuk syariat Kanjeng. Apalagi enggak ada jaminan kalau maknanya kayak yang mereka tafsir. Ya misalnya manusia itu mau sanggup ngamali dhewe. Tentu anak kita ini ya bagian dari ngamal kita. Karena dia cara lahir sababul wujudil walad iki bisa babil mergo sebabe anak iku ana napa? Lane Nabi nate dawuh wa inna atyabakas birrajuli waladuhu. Dan sesungguhnya terbaik dari kerjanya seorang bapak adalah anak katil duwe nggih to nggih. Tak wali-waline si Abdul Qadir, tak wali-waline Imam Ghazali, tak wali-waline Imam Nawawi umpama ora ana anak iku agama ora nganti saiki. Lan kula nabi anak kula niku kula hormat, kula jenengan mati. Sing terus naku mau tetap anak kita. Anak kita terus nomornya sampai anak-anaknya kita. Itu disebut yarisuni wa yarisumin ali napa? Ya. Jadi ora iso wong anggap anak itu bagian dari terpisah dari kita, maksudnya enggak iso. Paham ya? Jadi sampean mulane sing yakin nak anak itu bagian dari sebab itu wonten dia akilah nanti gini begini. Nah anak mata ini sibul khotok, itu keluarganya kena denda semua. Karena anak tidak terpisahkan dengan apa orang. Tapi ngeten teori-teori detail ngeten ini banyak butuh ngaji kata. Wong saiki salah kaprah. Wong koyo syariat Nabi Ibrahim itu mesti kadang syariat yang tertentu itu statusnya mansuh. Statusnya apa? Mansuh. Paham ya, terus ini masalah-masalah detail fikih tapi perlu kalau aturaken ben boten salah paham. Nggih, ben boten apa? Salah paham. Jadi kalau baleni nggih, nak manfaate donga lil mayyit itu bil ijma', paham napa? Yang jelas-jelas nang nggone salat jenazah gitu. Ini Allahumma ighfir lahu wa afihi wa'fu. Sampai pangeran dirayu dipek menangi dhewe. Dongakno mayit tak dipek menangi dhewe. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani. Nak apik tambahi Gusti, tapi nak elek sepuro dibek menangi apa? Mestine ora dibek menangi dhewe. Nak apik ya wales sak kadare, nak elek ya wales sak kadare kan ora iku dibek menangi dhewe. Nak apik kon lipatno. Nak elek kan nyepu. Iya dibek menangi dhewe. Tapi wong kadung njaluk menisan. Ya tapi dibek napa? Mun kula terusaken. Wala tastafti fihim minhum ahada. Wala taqulanna lan wa ta'ala lan takok ing nabi sapa ahli Makkah sapa penduduk Mekah an khabari ahli kahfi saking critane ahli kahfi. Pakola moko dawuh sapa nabi. Ketika nabi ditanya, "Mas critane ashabul kahfi piye?" Jawabe nabi, birukum bihi watan." Biru bakal nyritano ingsun kum ing sira kabeh bihi kelawan khabari ahli kahfi watan ing dalam sesuk. Walam yakul lan ora dawuh sapa nabi insyaallah dawuh insyaallah. Ketika nabi ra dawuh insyaallah kana jalan moko tumurun apa dawuh wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika qatan illa ayyasha'allah. Wala taqulanna lan aja ngucap temen sira kabeh li syai'in maring perkara. Li adbi syai'in tegese krana are perkara. Kowe aja ngucap ngene, ini sak temene ingsun fa'ilun bakal nglakoni dzalika mengkon-mengkon syai' godan ing dalem sesuk. Yo sesuk tak critani. Tima tegese ing dalem perkara tak dulu kang bakal teko apa men zamane sangi zaman.
illa ayasa Allah kecuali mbok barengi dawuh insyaallah. Illa ayasa kecuali ento ngersano sapa Allah. Ila mutalab pisan kesele wong sing nggoni di masyiatillah lan kersane Allah taala. Di antakula gambar untuk ngucap sira kabeh insyaallah. Waktu lan ini sira rabbaka ing pangeran sira. Masyiatahu tegese kowe eling kersane Allah. Tingkah mulai eling mu'alikon hale wong sing gantungno biha kelan masyiatillah. Kamu selalu bergantung isane nglakoni perkara nak ana kersane Allah. Ida nasita nalikane lali sira atak liko ing gantungno perkara biha kelawan masyiatillah. Wa yakunu lan ana apa zikruha eling masyiah iku badan nisani sause lali. Iku kadzikriha kaya dene eling masyiah mal kauli sertane pengucapan. Wala dawuh sapa Al-Hasan wa ghairu lan jani Al-Hasan Basri. Asal madama selagi ne cek ana sapa wong fil majlis ing dalam majlis. Jadi nak bar meni. Sesuk teko nggonku yo. Terus sampean merasa karena memastikan tuh potensi salah, potensi ngelani janji, tambahi insya. Tapi nek insya Allah mesti jadi mesti teko. Tapi insya Allah saat ini juga akal-akalan. Wes ngerti, sesuk utang bayar, yo insya Allah. Tapi niatnya pun ngelek, kenapa? Maksudnya orang ngono iku ora. Waktu lan ucap sira ata menawa ayat dia yen to nunjukno sapa Allah. Ata menawa ayat dia yen to nunjukno sapa Allah. Masalah ata ni wonten sing maknani khobar, wonten sing maknani fa'il. Ento nunjukno ning ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun, ata ayat dia ni sapa Rabbi pangeran ingsun. Di akroba maring perkara sing luwih parek minhaya dibanding iki. Min khabari ahlil kahfi. Dibanding ceritane ahlil kahfi fidalalati utawa fidalalati dalam nunjukno ala nubuwate ngatasé kenabian ingsun. Niku sing maca sebener ulis dalalah, cuma istimalnya itu dilalah. Rosadan ing nunjukno ning kebenaran, hidayatan tegese nunjukno ing kebenaran alam.